Kobi thamchet manbisiga nga atawbuga thongjarake aduga singju amaga sujarake Kobi se thum toroga isingda ai tingthoe aduga ising asabada khoigi yang koina kano tobudi nataba minute manga muktang minute manga bu pharoida adu mu ai kano tohunjage ai isingje thangale ado Semana minute manga mu phada bida leidana minute manga mu haitar si kitang isingda sohange koina habe hujikan sidi phatre dana ko sidak langthak desi machu hapasu yai haptrasu yai hapsira phangde haparoida adum singa tagum tawra hapar Saure ko ai muthalage ai thau haijere ai thau sare jira hapjare Kita hape, roina pasti hape, kita hapoge. Ini se, tam hapoge. Langsung observe ya. Kobi thamchet manbise Kobi thongbasu yam hawiko dagi ngakra thongbasu yam hawe hoijar ga hapaga hujikti amta nahawai gi matamdo nattamna tasengna yamna gap tawbai wadi natteba smaina de ai amta ngasi thongisine rauga thongaga charakpase charakteba kogi ngakra ga angauringaida Carak pase ngakra Kobi thamchet manbi hoijar Thongba hoijar Kobi ga Thongba hoijar ne Kobi ne Kobi thamchet manbi Thongba adumai chare sumai nem da charak teba gapti nataba do gapti tawjabati natte khoigi oina khoi mungdo oina chaba sam samjanja deba yam samjan deba yamna jone changna thongaga ai morokka kanoga se ai hapjarage Yam zone changna thongba yamna machan se koi pangthong da su thongjan ba je oi deba koi gi oina koi pangcha da sa ba pangthong da thongjan ba de gi amma ga ma pangthong su tong to deba si loina ma koi sa gai gi oina ni ko koi thandai wan na ta ba duna moina to ba mayam se kano se apsan lag Kobi se hapage Hoi thakha thakjarage hape hape hapjalle mehi hapjallage
Ay mahi hapsaragi. Hawaiza kha thaksira thakumsira abo khangdene nangdi mayam mikagi mathil se nungsibiyo ay adom ngami gai mayam gi seba adom thongjarake thongaga utjarake chaba khotpadi akhoidadi kaya hoi haijadre degi chaba chisu tongali hekta chaba yaponte ba mi gi pithorakpa myauri ai haise dona ai thum hapsarage ai hoi za khitang thake yam de tharo khitang thake ai lotion be yana kadore ai lotion jarage ado phadikonga singa khathae ai mathang de mu kobi salgom do dugo mu thongake thongja kobi salgom phange ba ai leire adu mu thongjarake mayam keno khitanga haphoge marumrang kupadu khitanga ma appa khitanga saijage duga ai lotion jarage mayam America gi mathe bu nuksibiduna like tobiyo share tobiyo subscribe tobiyo ai mathang namba ngambo ojage mathang namjarake ko singju kobi choire fazra kobi sha fazra ne degi hawain to leijare adegi sina methi mana leijare na thambau leijare adegi sidana toningok leijare mayam sujara age morok se khoi lauragoi ne mekhairage aduna phare adegi chawai su leijare shiko thaine gi nawrem singju gai do hai chama hawune nawrem singju gai ai singju soiba loirabani na hojik singju to chara age kin ga yole aslo re saning mera isi dore da sida mimi chaba kangugina mimi khara hapchan jage chadaba khoigina adum tongana lokthok cha hoge bima chawai hapake chawai kantor dina kantor beson thoiding hawai ton chai chala phi hawai ton no ingi han lok thok na trami mi ya ha tuna koi de je kangi mi mama ga ja hijadre ne ole soi chala amne na benzin ge
Post tadro. As the in post tare is dia. Ma. Saklami. Hadi yaman. Post tayo, chak chaningi. Mayam phazadro. Ame kagi mathil gi thambau ne, kobi ne, toningok ne, adagi methi mana ne, hawain ton ne, adagi mimi pambagi ne mimi yaure, mimi pamdabaina khaido e duga kobi thamchet mambi lei satpi duga ngaga ama thonge me ame kagi mathil bu nungsibiduna like tawbiyo share tawbiyo subscribe tawbiyo ko